Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәҳардыруеит: Аԥсны аҳәынҭқарра асимвол хада, абираҟ. Иара амш азгәарҭоит иахьа ҳтәылаҿы. Абираҟ аҭоурых, асимволика ахаҿреи инанагӡо ароли ҳтәыла ауааԥсыра иахьынӡардыруа. Ҳҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Ԥхынгәымза 23 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭоит Аԥсны аҳәынҭқарра бираҟ амш. 31 шықәса раԥхьа ари амш аҽны Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет аҿы ирыдыркылеит ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра зырҵабыргуа асимвол абираҟ. Ари арыцхә иуадаҩыз ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рымҩа ианысыз Аԥсны жәлар рзы аҭоурыхтә ҵак ду амоуп. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа аԥсуа жәлар Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш рыдиныҳәалеит. Ҳаҭыр зқәу сыуаажәлар, иахьа ҳара иазгәаҳҭоит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш. Акрызҵазкуа ари амш аҽны ҳара иаҳгәалаҳаршәоит ԥхынгәымза 23, 1992 шықәса рзы Аԥсны аҳәынҭқарра Иреиҳаӡоу Асовет асессиа аҟны ишышьақәырӷәӷәаз аҳәынҭқарратә бираҟи агерби. Уи анаҩс хымчыбжьа ааҵуаны ҳауаажәлар рзы иԥышәара хьанҭаны иҟалаз аибашьра иалагеит. Дара ауадаҩрақәа зегьы ириааины ирылдыршеит ахьыԥшымра ахьчара, аибашьраҿы аиааира аагара. Ҳазҭоу ашықәсаз Аԥсны аҳәынҭқарра иазгәанаҭоит ҳҭоурых ҿыц ҳәаа ақәызҵо аиааира амшныҳәа 30 шықәса ахыҵра. Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ ари аҳәынҭқарра асимвол ԥшӡа мацара акәӡам, зегь раԥхьа иргыланы зхы иақәиҭу атәылаҟны анхара, анҵыреи, ахәыҷқәа рааӡареи, аизҳазыӷьареи рзы аҭагылазаашьа аԥызҵо, аҭакԥхықәра ҳадызҵо гәалашәароуп. Ҳарҭ зегьы ҳзеиԥш хықәкы Аԥсны аҳәынҭқарра атәылауаа рыԥсҭазаара аиӷьтәразы иҳалшо зегьы аҟаҵароуп. Ҳаҭыр зқәу сыуаажәлар, акрызҵазкуа амш аҽны Аԥсны аҳәынҭқарра атәылауаа, анхацәа, аҩызцәа ишәзеиӷьасшьоит аҭынчра, акзаара. Иара убасгьы Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахьӡала адныҳәалара ҟаиҵеит. Аҳәынҭқарратә бираҟ амш шәаргьы ҳаргьы зышьақәыргылара ҳаҿу, иахьатәи Аԥсны аҭоурых иахәҭакуп. Ари аныҳәа аҳәынҭқарратә ныҳәоуп, ҳажәларгьы ирныҳәоуп. Ҳара ҳбираҟ ҳазгәдууп, аԥсуа жәлар рԥеиԥш бзиа, рпатриотизм, Аԥсны жәлар рфырхаҵареи реидгылареи иазҳәоуп. Аԥсуа бираҟ ари нахысгьы ҳаиднакылоит абџьар шьҭыхла зхьыԥшымра ашьақәыргылара алыршахаз, зхы иақәиҭу мчы змоу ҳаԥсадгьыл аихьӡара ҿыцқәа рахь иҳаԥхьоит. Абас ҳәоуп Жәлар Реизара аиҳабы иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амшныҳәа ҳазыгьежьуеит ҳдырраҭара аҩбатәи ахәҭаҿы. Уажәазы иалаҳкааз амчыбжь ахҭысқәа даҽазныкгьы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит. Амчыбжь алагамҭазы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Гал араион актив дырԥылеит. Аизара иалахәын аԥыза аминистр Александр Анқәаб, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киута, аиҳабыра рлахәылацәа, ауаажәларра. Гал араион активи Аԥсны Ахадеи реиԥылараҿы азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан: араион аҿы адгьылқәа қьырала измоу рганахьала иазгәаҭан адгьыл шықәсыла аус адзымуло аусҭгылаҩцәа рызҵаара ахәаԥшра. Аизараҿы аҭыԥантәи ауааԥсыра иазгәарҭеит Қырҭтәылантә Аԥсныҟа иҭаргало аалыҵ ахәԥса ахшәаара алыҵшәа бзиа шаанашьҭуа. Иалацәажәон Аԥсны атәылауаҩра азҵаара. Иара убри аҽны атәыла ахада Аслан Бжьаниа Тҟәарчал араион ахадараҿы актив дырԥылеит. Амчыбжь азы убасгьы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Очамчыра араион даҭааит. Иара игәеиҭеит Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду арлашаразы аусурақәа реиҿкаашьа. Убасгьы Аслан Бжьаниа дыҟан Кәыдры аӡиас ахықәаҿы. Араҟа аӡы хыҵны ақыҭақәа ирыҵамларц азы ахықә арӷәӷәара иаҿуп. Атәыла ахада убасгьы Очамчыра ақалақь амшын аԥшаҳәаҿы иеиҿкаауа аусурақәа рымҩаԥгашьа ахә бзианы ишьеит. Анаҩс имҩаԥысит Очамчыра араион актив реизара. Уи иалахәын атәыла ахада Аслан Бжьаниеи аԥыза-министр Александр Анқәаби. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьопуа зхадараҿы дыҟоу аделегациа Никарагуа иаҭааит. Дара рхы аладырхәит Сандинисттәи ареспублика 44 шықәса ахыҵра иазку аныҳәа. Уа рыҟазаара аан Ареспублика Никарагуа ақыҭанхамҩа аминистр Боско Гастилиои иареи еиԥылеит. Уи аҟны иӡырган ареспублика ақыҭанхамҩа апотенциал. Беслан Џьопуа аԥшәмацәа идеилиркааит Аԥсны ақыҭанхамҩа иамоу аҿиара, иазгәеиҭеит ари ахырхарҭаҿы аусеицуразы иҟоу алшарақәа. Никарагуеи Аԥсны рхаҭарнакцәа иазырыӡбеит ҩганктәи аицәажәарақәа ирыцырҵарц. Амчыбжь аҩныҵҟа Ҟабарда-Балкариатәи Ареспублика Ахада Валери Коков иҟаиҵаз ааԥхьарала Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Нальчик ақалақь даҭааит. Иара далахәын Жәларбжьаратәи аҿар туристтә-патриоттә форум «Единый Кавказ» апроект асессиа. Хадаратәла иара еиднакылон аҿар. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа афорум иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит. Амчыбжь ахыркәшамҭазы асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр аҟны имҩаԥган астолгьежь. Уи иазкын ҳҳәынҭқарра адемографиа азҵаара. Еиуеиԥшым аҭҵаарақәа иаҳдырбоит ҳтәыла адемографиа аҭагылазаашьа есааира ишуадаҩхо. Столгьежьк ала иузыӡбо зҵаарам, иҳәеит асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Домениа. Ҳара ҳазҿу аус аҟны адемографиа азҵаарақәа ируакуп. Насгьы иара адемографиа аҵакы ҳәарас иаҭахузеи, уи иааннакыло аҭыԥ, иамоу аидара, алшара уа иҵәаху, ҳәарас иаҭахузеи, аилкаара бзиаӡаны иаҭахуп. Иахьатәи астолгьежь аҟны аицәажәара аҟны ара уи азҵаарагьы уа узыӡбаӡом, аха ауаа ргәаанагарақәа еиуеиԥшым. Аҵарауаа рымацара ракәымкәа, аҳәынҭқарра аҟны аус зуа урҭ ирымоу аԥышәа, урҭ ирымоу агәаанагара. Насгьы ари иара иахьатәи ҳастолгьежь ала зҵаара ӡбашьа амаӡам. Ари адемографиа азҵаарагьы, агьи, економикоума, социалтәума, политикатәума, иарбанзаалакгьы азҵаарақәа ҳанарылацәажәо, ажәларгьы ирыдҵаалатәуп, ажәларгьы иразҵаатәуп. Урҭ ргәаанагарагьы аадыруазароуп. Ҳара ҳазҿу иахьатәи ҳус аҟны, абас, ишԥасҳәари, ауаагьы ргәаанагара ҳҭахуп, аҳәынҭқарра анапаҵаҟа аус зуа ргәаанагарагьы ҳҭахуп. Зегьы ргәаанагара ҳҭахуп. Нас ауп анализ аҟаҵара анҳалшо. Абас еиԥш иҟоу аматериал, афактқәа еизганы, анализ рзуны, алкаа ҟаҵаны, ҳәарас иаҭахузеи, қьаад ианҵаны ашьҭыхра ҳалшоит. Ари ҳара ҳнапаҵаҟа иҟоу аус ауп. Ҳара абри Аԥсны ашәарҭара иамоу, ицәырнаго азҵаара абри апандемиа инаркны имҩаԥааго астолгьежьума, еиԥылароума, адискуссиоума, иарбанзаалакгьы абри ашәарҭара аконтекст иадкыланы ҳахәаԥшуеит. Иахьа, нас, ишԥаҳҳәари, лабҿаба иаҳбарҭоуп ҳдемографиатә ҭагылазаашьа ииашамкәа ишцо, ашәарҭара ҳазааигәахеит. Амҩаҟны ауаа амҩа ианҵәалеит. Ачымазцәа рацәаҩхеит. Ииуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара есааира иагхоит. Зыдунеи зыԥсахуа ауаа рхыԥхьаӡара иацлоит. Ҳара ҳмилаҭ маҷуп, аԥсуаа ҳмаҷуп, аха ара ари адемографиа ҳәа ҳара ҳанахцәажәо аԥсуаа ҳамацара ҳакәӡам Аԥсны инхо. Урҭгьы, уигьы ҳазхәыцроуп, егьырҭ инхо зусҭқәоу. Урҭ дареи ҳареи ҳаиҿцаашьа, убри апроблемагьы ыҟоуп, уҩыза зҵаара, уигьы ҳазхәыцуеит. Насгьы араҟа изгәаҭатәуп адемографиа асоциалтә аспект, ахәыҷы дииуеит, аха дабеиуеи? Иҟои, дахьцәырҵыз ахәыҷы иан лмгәарҭа аҟынтәи дцәырҵит асоциалтә дунеи аҟны. Уи закә дунеиузеи? Шаҟа еиҿкаауи абри иахьа иҳамоу ҳара ҳаҩныҵҟатә, ҳмилаҭтә ԥсҭазаара, шаҟа хәыҷы дааӡои? Уи апроблема зынӡаскгьы иахьа иара ицәыргаӡамызт, аха уи ыҟоуп. Абызшәа, абызшәа ҳҳәоит, абызшәа ҳәарас иаҭахузеи зҳәо, ԥсышәала ицәажәо рхыԥхьаӡара есааира иагхоит. Уи ҳнарбоит аԥсуаа рхыԥхьаӡарагьы ишагхо. Уи саԥсуеит ҳәа ипаспорт аҟны иануп, аха арахь аԥсуара изныҟәгаӡом, иагьныҟәигаӡом, иагьиздырӡом. Абарҭқәа зегьы даараӡа ашәарҭара ду рыҵоуп. Апоет, апрозаик, ауаажәларратә аҳәынҭқарратә усзуҩ, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа занашьоу, Ҟабарда-Балкариеи Адыгатәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара акавалер Баграт Шьынқәба-иԥа Бенур Баграт-иԥа Шьынқәба иԥсҭазаара далҵит. Иара еснагь дашьҭан иаб Аԥсны жәлар рпоет Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба игәаларшәара амырӡра. Ҷлоу иаб ихәышҭаара аҩны амузеи иаҭаауаз зегьы гәыблыла идикылон, дырԥылон, дуаҩы лашан. Бенур Шьынқәба дыздыруаз зегьы гәалсра дула ирыдыркылеит идунеи ахьиԥсахыз. Иара анышә дамардеит иқыҭа гәакьа Ҷлоу. Ҳаиҭазыхынҳәуеит ҳтема хада. Ԥхынгәы 23 рзы иазгәарҭоит Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш. Ҳтәылаҿы еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа зегь зызкыз абри аныҳәа акәын. Урҭ ирылахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Аԥсуа бираҟ адунеи аҿы зегь раасҭа иԥшӡоу абираҟқәа 10 ирхыԥхьаӡалоуп. Иара гәышьҭыхгас иҟан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рзы. Дара аԥсуа бираҟ иазыркуан афырхаҵаратә шәақәа амырӡреи уи аԥеиԥш аиқәырхареи рзы иқәԥон абиԥарақәа. Аԥсуа бираҟ азы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит ԥхынгәымза 23, 1992 шықәса рзы. Аԥсуа бираҟ Аԥсны иагаз аиааиреи ахьыԥшымреи ирсимволны иҟалеит. Убри азыҳәан хәыҷи дуи уи иахӡыӡааны рнапы иқәыргыланы иааргоит. Есышықәса абираҟ амш аҽны Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы ауаа рацәа еизоит. Хәыҷи дуи абираҟқәа ҳаракны ишьҭыхны, ԥсуа милаҭла еилаҳәаны аԥсуа жәлар рзы аҵак ду змоу абираҟ амшныҳәа иаԥылоит. Абри шьала икәабо ҳафлаг, иахьа уажәраанӡа иааҳгаз, шьала икәабаны иааҳгаз абри, уаҳа шьа мбо, агәабзиара бо, аԥсҭазаара бзиа ҟало, Аԥсны ибзиахт, илашахеит афлаг ахагыланы ишәыршәыро иҟалеит ҳәа азырҳәартә анцәа иҟаиҵа. Уама ргәырӷьар залшом, есышықәса ари аусмҩаԥгатә зхы алазырхәуа ауаа рхыԥхьаӡара иахьацло. Убас ахақәиҭра ашҭаҿы аныҳәатә мш аҽалархәразы еизеит ҳтәылаҟны еиҿкаау Альфард клуб ахаҭарнакцәа, аԥсуа мотоклуб алахәылацәа, амаларныҟәцаҩцәа ргәыԥқәа, иара убас аҭыԥантәи ауааԥсыра ахыԥхьаӡара рацәала аҿар. Ҽааны иахьа амш шәгәырӷьааит, иахьа аныҳәа дууп, иахьа ҳбираҟ Аԥсны аԥсадгьыл абра аҷкәынцәа Аԥсны иҭахаз ирацәоуп, ҳашьцәа ҳаргьы абра иҳалоуп аветеранцәа. Убри нас иаҳуалԥшьоуп, абри иаҭаху ираҳҭароуп, хашҭра рықәымзааит, абра ажәларгьы аҳбла анаҩс иҟалозар абас аныҳәақәа иҵегьы ирԥшӡаны, иҵегьы ауаа рацәоу ҟало, убри ҳхамышҭуа анцәа иҟаиҵа. Ҳара ҳклуб Аинар ахьӡуп, уи уажәшьҭа фышықәса ҵуеит ҳаҟоуижьҭеи, абри аныҳәа есышықәса убри абас ҳадгылоуп, имҩаԥаҳгоит. Ҳасасцәа иааны иҟоу иҟоуп, Урыстәылагьы уантәгьы иааит, абри аныҳәа ҳаицԥылп ҳәа, абас ҳааизаны абра ҳааит, абра Абрек клуб ыҟоуп, Аинар клуб. Ауаажәлар абзиа еибабо еицгылоу убас аамҭа ҳзыҟало анцәа иҟаиҵа. Аԥсуа жәлар зегьы ишәыдысныҳәалоит абираҟ амш. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара. Иҳәатәуп, Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амшныҳәа азгәаҭаразы есышықәса ишаҭаауа хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Урҭ дыруаӡәкуп изныкымкәа ари амшныҳәа азгәаҭаразы ҳтәыла иаҭаахьоу Урыстәылатәи аблогер. Я здесь 10 лет, и я с каждым годом это мероприятие и День Победы посещаю, и всегда вижу, как меняется город в лучшую сторону, как становится чище, как появляется много новых кафе, много новых отелей открывается. То есть то, что сейчас и в Очамчире открылись, и в Гудауте, и Сухум, конечно, хорошеет с каждым годом. Очень рад это всё видеть своими глазами. Ари аҩыза агәҭакы амҩаԥгара рылшеит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәа. Идҳарбоит хықәкыс иҳамоу абри аҩыза акциақәа рҿы аҿари ахәыҷқәеи иалахәырц ирацәаны. Ирдыруазароуп рбираҟ, аҭоурых, абри зегьы ҟазҵаз, иназыгӡаз, аиааира ҳзаазгаз, нас абри аҩыза хықәкыс ҳамоуп. Иахьа иҳацхрааз аҷкәынцәа ҟалеит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, Альфард клуб ҳәа иҟоуп, жәдыруеит. Абраҵәҟьа амотоциклистцәа ҳҩызцәа Абрек клуб ҳәа иҟоуп, Аинар клуб ҳәа иҟоуп, Red Bike ҳәа иҟоуп, велосипедистцәа, абарҭ зегьы гәык-ԥсыкала ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Ҳааԥхьарахь азҿлымҳара ҳарҭеит, иҳадгылеит. Аиааиреи ахьыԥшымреи рымш азы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу аҭыԥ аҿы игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәарц инеит Аԥсны аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгаҩы Ҭарашь Ҳагба, Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба, ауаажәларра, аветеранцәа, аусмҩаԥгатә иалахәыз зегьы. Аныҳәатә мш иалахәыз ирызшан аԥсуа бираҟ асахьа зныз хыхьтәи ашәҵатәы. Уи аус адылулеит Аԥсны аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҿкааратә ҟәша аспециалист хада Алиса Инаԥшьԥҳа. Раԥхьаӡа акәны зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи абираҟ амш ныҳәа, иахьа ныҳәоуп зегьы рзын. Убас иҟалалоит, утәаны узызхәыцуа ргәаԥхаӡом. Абри ирласны минуҭк рыла иуӡбаз акы, убри есымша иалырхуеит. Избан сыздырам, ифотосахьоума, иҭыху џьара сахьакоума, абас иаразнак ирласны иҟауҵаз иаҳа ауаа рхахьы иааиуеит. Иалырхит абри адизаин, нас иҳаӡбеит абри автовело ныҟәара иалоу зегьы еиԥшны еилаҳәазарц. Анаҩс аныҳәатә мшы алахәылацәа зегьы рымҩа дырхеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ аԥҵара авторс иамоу Валери Гамгиа анышә дахьамадоу Кәтолҟа. Аԥсынтәыла абираҟқәа, ҳанацәа ирсыз, ргарашәа иациз, Аԥсынтәыла абираҟқәа згәышьуамызт ахҿа, сахьак рнылаша ирнуп амаҿа, уеибамган, уҭымҟьан, ақәылаҩ ихҿа, иануп аԥсуа бираҟ амаҿа. Сгәашәаҿ иаҳԥыло, ҳгәашә узаркым, абар ҳа ҳнапаҵагь абџьар акым, еизыразызааит ауаа рнапқәа, еизыразызааит ауаа рыгәқәа. Ҳабацәагь мап, иқәылаҩцәаӡамызт, мшын нырцәахара рымҩақәа гамызт, амҩақәа уахьынтә ҳа ҳашҟа еихон, аԥсуа, иан иԥсадгьыл ихьчон. Аԥсынтәыла абираҟқәа, ҳанацәа ирсыз, ргарашәа иациз, Аԥсынтәыла абираҟқәа згәышьуамызт ахҿа, сахьак рнылашо иануп амаҿа. Иара убасгьы ҳтәылаҿы еиҿкаан еиуеиԥшым акциақәа. Урҭ ируакхеит абылтәы ҭиирҭа Подорожник аҟны имҩаԥгаз. Абылтәы аҭаҭәаразы уахь имҩахыҵуаз ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи ирзыршон Аԥсны абираҟқәа. Пожалуйста. Можно флаг? У меня тоже флаг. Сейчас, сейчас мы дадим. А это какой флаг? Пожалуйста, с Днём флага поздравляем. И флага праздник. Анцәа иҳәап. 19 сааҭ 30 минуҭи рзы Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьантә Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭахь анеиразы амшын аԥшаҳәала еиҿкаан амотопарад. Абыржәтәи аминуҭқәа рзы ицоит аныҳәатә концерт. Адица Саӷариаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Аԥсны. Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ аҭоурых, асимволика ахаҿреи инанагӡо ароли ртәы ззымдыруа аԥсыуак дыҟамзар ҟалап. Аԥсуаа еснагь ҷыдала иазыҟоуп аԥсуа бираҟ. Избанзар, ирдыруеит уи ҳаԥсынра ахы шьҭыхны иахашәыршәырларц азы заҟаҩы рыԥсҭазаара ақәырҵаз. Еиҵагылоу абиԥарақәагьы аиҳабацәа ирымданы иааргалароуп иара аҭоурых. Ииуль 23 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭо аныҳәа арбану? Абираҟ аныҳәа исыӡбазгьы иҭысхызгьы дықәтәалтәуп, Гамгиоуп, сарҭгьы сықәтәалтәуп. Ҳа ҳбираҟ зегь раҵкыс иԥшӡазар ҟалап, ус сгәы иаанагоит сара, егьырҭ абираҟқәа ихрыдукыло. Анцәа иҭыԥ аҟны ҳиит, иаҳзынагӡар. Ҳауаажәлар инарыгӡартә ҳәа сгәыӷуеит, ҳаԥхьаҟа ҳхәыҷқәа, ҳмоҭацәа, ԥшӡала зегьы Анцәа ирманшәалаат, шәадныҳәалаӡааит зегьы. Ииуль 23 рзы ҳтәылаҟны иарбан ныҳәоу иазгәарҭо? Аԥсуа бираҟ амш. Убри амш даара ҵакы амоуп Аԥсны ажәлар рзыҳәан, зегьы ишәыдысныҳәалоит уи амш дуӡӡа, ҳаидгылан зегьы. Пату ақәҳҵап ҳбираҟ, даара аҵакы змоу амшуп. Ҳҵакыра зегьы ираҳҳәалароуп иаанаго, шьала икәабо убри ҳбираҟ. Даара иԥшӡоуп са стәала. Ҳбираҟ адунеи иқәу зегьы рбираҟқәа раҵкьыс иԥшӡоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ииуль 23 рзы ҳтәылаҟны иарбан ныҳәоу иазгәарҭо? Абираҟ амш ауп. Шәара ишәгәалашәома абираҟ анрыдыркылаз усҟан ажәлар ргәырӷьара? Сгәаламшәо. Иара азыҳәан акәымзи ҳзықәтәаз, аус зуан са усҟан аҽны. Тҟәарчал ауп иахьсаҳаз, са сытҟәарчалра зегьы ауп иахьаҳҳәо. Иарбан ныҳәоу ҳтәылаҟны иазгәарҭо ииуль 23 рзы? Ииуль 23 ҳара ҳажәлар рҳәынҭқарра азыҳәан аҵак ду амоуп, избанзар ари амш аҽны ирыдыркылеит аҳәынҭқарра асимволика, агерб, абираҟ. Иара абираҟ аҟны иарбоу ашьац ԥшшәы, ашкәакәа ԥшшәы иаанаго символрас иауа? Аиеи, издыруеит, уи аҵакгьы рацәоуп. Ҳбираҟ иамоу аԥштәқәа, урҭгьы рҵакы ҳаракуп. Ашьац ԥштәы уи иаанагоит аҿиара, аиҭаира, ашкәакәа ҵакыс иамоу уи адоуҳа, ацқьара. Насгьы убра ҳбираҟ аҿы иарбоуп иаарту анапы, асахьа, уи иаҵанакуа абри аԥсуаа иҳамоу асасдкылара, агәаартра, убри аныԥшуеит. Нас убас сгәаанагара ыҟоуп, ҳажәлар иззымдыруа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Ҳсимволика иамоу аҵакы, иамоу аҳаракыра. Сгәаанагарала, ашкол аҿоума, ауниверситет аҿоума, иахьабалакгьы иалацәажәоит. Избанзар, ари адкылара мариаӡамызт, уи анрыдыркылоз ҳара иаҳдыруеит ақырҭцәа шаҟа иаҿагылоз, аха Владислав Арӡынба, аԥсуа депутатцәа, нас иара ивагылоз иқәԥаны ирыдыркылеит. Убри азыҳәан, сгәаанагарала, уи аӡәгьы ихашҭӡом, пату ақәырҵоит, еиҭарҳәоит аҩны, ашкол аҿы аӡәгьы ихамышҭырц азыҳәан. Иарбан ныҳәоу ииуль 23 рзы ҳтәылаҟны иазгәарҭо? Ҳбираҟ ԥшӡа иамшуп. Абираҟ шьала ҳаҷкәынцәа рхы ҭии, рыԥсы ҭии иааргеит иахьа. Зегь убри ҳаҵагылоуп, ԥхьаҟа иаҳгар ҳҭахуп. Ҳбираҟ еиӷьу адунеи аҟны иҟоума? Абираҟ аҟны иарбоу аԥшшәтәқәа иаадырԥшуеи? Ашьац ԥштәы иаанагоит аԥсҭазаара бзиа, аԥсҭазаара лаша, ашкәакәа иаанагоит атәыла ԥеиԥш. Шәара, нас, арок аганахьала амузыка шәадҳәалоуп, иахьынӡа еилыскаауа Аԥсны анҭыҵ шәцалоит. Уахь аԥсуа бираҟ шәгалозма аконцертқәа рахь шәанықәгылоз? Хымԥада изгалон, аиеи. Ишԥарыдыркылоз Урыстәыла ауааԥсыра? Закәытә бираҟуи ҳәа ианҵаауан, ирзеиҭасҳәалон. Асцена аҟынтәигьы ирзеиҭасҳәалон. Ты знаешь, что отмечают в Абхазии 23 июля? День флага. Что обозначают цвета белый и зелёный? Белый — духовность, а зелёный — молодость, а красный — жизнь. Ладонь означает гостеприимство. А звёздочки что означают? А звёздочки — всех исторических районов Абхазии. Откуда у тебя такие знания? С помощью школы. Ииуль 23 рзы Аԥсны акрызҵазкуа аныҳәа азгәарҭоит, иарбан уи? Ҳбираҟ иамшуп. Ҳбираҟ бзиа. Аԥсуа аҷкәынцәа иаҳзааргаз аиааира ду, Арӡынба ҳпрезидент дуӡӡа иаҳзааигаз аиааира иамшуп. Ҳбираҟ иахьынӡанаӡааӡо адунеиаҿ зегь раасҭа иԥшӡоуп, зегь раасҭа ибзиоуп. Шәара иара абираҟ рыдыркылеит ҳәа ианшәаҳа ишԥашәыдышәкылеи? Сеигәырӷьан сымԥсуаз, абираҟ анаҳба зегь ҳҵәыуан, ҳгәырӷьон. Иахьа ҳтәылаҟны иарбан ныҳәоу иазгәарҭо ҳтәыла ауааԥсыра? Иахьа аԥсуа жәлар зегьы иазгәарҭоит Аԥсны абираҟ амш. Ари амш даара краҵанакуеит аԥсуа жәлар зегь ҳзыҳәаны, хымԥада, ари амш аԥсуа жәлар зегь ҳаиднакылоит, ҳгәалаҟазаара ҟанаҵоит. Иахьа иазгәашәҭар шәылшоит аԥсуа жәлар зегьы, адәаҿы ишәԥыло зегьы, нас, абираҟ кны ргәалаҟазаара бзиоуп. Убри аҟнытә зегьы, аԥсуа жәлар зегьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш ду. Иахьа ҳтәылаҟны иарбан ныҳәоу иазгәарҭо? Абираҟ, аԥсуа бираҟ ныҳәа. Иара аԥсуа бираҟ адкылара, нас, шыҟалаз зегьы ирдыруеит ибзианы. Шәара ишәгәалашәома аԥсуа бираҟ анрыдыркыла ахҭысқәа? Аиеи, сара усҟан сыҷкәынан, Урыстәыла аҵара сҵон, исгәалашәоит абри аҩыза ахҭыс абра Аԥсны ианыҟала, даара ргәахәала ишҳадаҳкылаз, бзиаӡаны исгәалашәоит сара. Ари сара нахьхьи Урыстәылан санаҳақәым, абра ишрыдыркылоз, санааи, аԥсуа ҳәынҭқарра абри ала иҿио иалагоит, иара бираҟ ҟалеит, абри ҳара ҳзыҳәан даара агәазырҳага дуун. Абри ала ҳара аҿиара ҳалагоит ҳәа, абри амомент убасшәа иҟан усҟантәи аамҭала. Ҳара ҳацәгьа-ҳабзиа иахьа абри абраанӡа иааҳгеит. Ушьҭа абиԥарақәа аимадара бжьазароуп. Абри дара иныҟәыргароуп. Ҳара иаҳзаамҵаз, ҳара ҳпоколение иаҳзаамҵаз дара иҟарҵароуп, иаҳа еиӷьны иҟарҵароуп. Ҳәарада, даҽа ԥсыхәак ыҟаӡам. Ҟарачы-Черкесктәи ареспубликаҿы имҩаԥысит есышықәсатәи акультура-спорттә фестиваль «Абаза». Иара мҩаԥыргоит 2014 шықәса раахыс. Аныҳәа ҩ-хәҭакны ишьақәгылоуп: актәи амш абаза жәлар рыхәмаррақәа, аҩбатәи амш абаза жәлар ркультура амш. Акультура амш ақәшәоит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш. Сынтәа уи еиднакылеит хыԥхьаӡара рацәала еиуеиԥшым атәылақәа рҿы инхо аԥсуа-абазатә етнос ахаҭарнакцәа. Иара мҩаԥысуан Черкесск адгьылбжьаха иаҵәа ҳәа хьӡыс измоу абаҳчаҿы. Иҭынчу, ихьыԥшыму ҳаԥсынра, иахалашалааит ҳаԥсуа бираҟ наунагӡа. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымҽыша. Абзиараз.